ولم يبق إلا رسمه على ما يأتي بيانه. وقوله وتكثر الزلازل فقد ذكر أبو الفرج بن الجوزي أنه وقع منها بإراق العجم كثير، وقد شاهدنا بعضها بالأندلس وسيأتي. Bicaraan kita mengenai tanda-tanda hari kiamat, penjelasan tentang hari kiamat oleh Imam Al-Qurtubi, hadis baginda Rasulullah SAW yang sudah kita baca sebelumnya mengenai tanda-tanda akhir zaman. Di antara tanda yang berlaku, ada yang sudah berlaku, ada yang belum berlaku. Hatta yuqbadal ilmu, di antaranya sehingga ilmu dicabut. Ilmu dicabut artinya imma maksud ilmu dicabut tidak mengamalkannya. Itu pertama tafsiran para ulama. Tafsiran yang kedua, makna dicabut, ulama meninggal dunia, orang tidak berhajat kepada ilmu. Orang tak mau mengaji, orang tak mau membaca, sibuk dengan keduniaannya. Sedangkan pada hakikatnya ilmu itu anna aslal ilmi, kata ulama, yatawarath, menjadi harta warisan kita. Dan itu yang diwarisi oleh para nabi-nabi dari satu generasi ke generasi yang lain. Lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Para nabi-nabi tidak mewariskan harta benda, duit, ringgit, emas, perak, unta, kambing dan sebagainya. Wa innama warrasul ilma, kata Nabi. Para nabi-nabi mewarisi ilmu. Maka kita sebagai umat Islam sudah tentu itu yang kita perlu warisi dalam hidup kita, selamat dunia akhirat kita. Mewarisi harta benda akan hilang. Walaupun kita memahaminya, kadang-kadang dengan harta benda kita jadi kedekut dan sebagainya, mencelakakan. Tapi ilmu setidak-tidaknya walaupun mungkin tidak beramal secara keseluruhannya, tapi boleh banyak memberikan kita kebaikan untuk akhirat kita. Itulah makna kalimat yang disebut oleh para ulama, anna aslal ilmi yatawarath. Asal ilmu itu adalah harta warisan. Maka tidak heran apa yang disebut dalam hadis oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala an, di saat mana orang sedang berebut-rebut di pasar. Meninggal Nabi kita lama dah. Maka Abu Hurairah kata, pasal apa kamu merebut susah-susah kat pasar ni? Peninggalan Nabi orang sedang berebut-rebut kat masjid. Maka berhentilah orang di pasar berbelanja, karena ada harta baginda Nabi nak bagikan kat masjid. Patah balik semua orang kat pasar pergi menuju ke masjid. Tak ada pun pembahagian harta benda kat masjid. Pakak marah para sahabat-sahabat ni. Apa Abu Hurairah ni? Bohong dia kata. Jumpa Abu Hurairah. Ya Abu Hurairah, mana ada pembagian ke masjid? Kami pergi ke masjid tadi. Apa yang kamu jumpa ke masjid? Orang sebahagian baca Quran, orang sebagian belajar di masjid baginda Nabi. Ada orang yang sedang muzakarah dan sebagainya. Bukankah itu harta warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Senyap para sahabat, tak kata apa. Ini sebagai dalil ilmu itu adalah diwarisi. Sebab itu di dalam Hajjatul Wada', di antara khutbah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita mengatakan, ya ayuhan nas, hai manusia, khudul ilma, ambillah ilmu qabla ayyuqbad, sebelum dicabut oleh Allah. Yang keduanya, ambil ilmu qabla ayyurfa, sebelum diangkat oleh Allah. Allah akan angkat ilmu ni. Walaupun orang tu alim, nak baca tak boleh, nak ingat tak boleh. Ini berlaku satu ketika nanti. Baik itu Nabi beri peringatan kepada kita pada Hajjatul Wada', haji penghabisannya,
ambil ilmu sebelum dicabut, sebelum diangkat oleh Allah. Saat-saat Nabi sedang bercakap, orang Arab Badui ini menyambut, "Ya Rasulullah, bagaimana ilmu diangkat di antara kami?" Kata orang Badui ini. Orang Badui yang bertanya selalunya bagaimana yang kita sebut. Tak ada orang kota kata pasal apa dak. Orang Badui. Apa masalah, dia akan tanya kepada baginda Nabi. Bagaimana baginda mengatakan ilmu diangkat, sedangkan di tengah-tengah kami ada Quran. Kami ajar Quran kepada anak-anak kami. Kami ajarkan Quran kepada isteri-isteri kami. Dan kepada pembantu-pembantu kami, khadam-khadam kami. Maka Nabi mengatakan, angkat mukanya oleh Nabi, angkat kepalanya oleh Nabi terhadap orang Badui tadi, sambil muka Nabi kita dalam keadaan merah karena marah. Merah karena marah. Di saat itu baginda mengatakan, "Sakilat ka ummuk." Rugi mak kamu melahirkan kamu, kata baginda Nabi kepada orang Badui ini. Rugi mak kamu melahirkan kamu. Bukankah orang Yahudi, orang Nasrani di hadapan mereka mushaf mereka, artinya Injil dan Taurat mereka, tetapi satu pun mereka tidak pegang, satu pun mereka tidak gunakan. Maka itu termasuk di antara makna zahabul ilmi, hilangnya ilmu, tidak mengamalkannya. Juga akan berlaku kepada kamu di akhir zaman. Quran ada di hadapan mereka, baca Quran tapi tak diamalkan isi kandungan yang ada dalam Al-Quranul Karim. Dan itu juga di antara jawaban Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu di saat dia mengupas tentang hadis yang kita baca tadi ini, ayyuqbadul ilmu, tentang ilmu satu ketika nanti orang hafal Al-Quran. Ramai yang hafal Quran. Zaman kita ni berlomba-lomba hafal Quran, bagus. Tetapi bagaimana isi kandungan Al-Quran oleh anak-anak kita yang hafal, melaksanakannya, tuntutannya, menyuruh orang ramai dan sebagainya. Bukan hanya setakat kita merhatikan bacaannya saja, itu wajib memerhatikannya, tapi kandungan isi yang ada di dalamnya, itu yang sangat penting dalam hidup kita. Iqamatul hudud fihi, kata Abdul Mas'ud, melaksanakan tuntutan-tuntutan Al-Quran, itu yang paling utama yang akan membela kita esok pada hari kiamat. Baik, kita sambung para jemaah. Wa qawluhu wa takthuru zalazil. Jadi akan dicabut, kubidul amal, akan dicabut amalan Quran itu. Dan tidak ada yang tinggal melainkan hanya teori saja. Mengatakan halal haram, tapi orang tak peduli. Haram dilakukannya, halal dilanggarnya. Ini yang berlaku nanti. Dan akan datang nanti penjelasan lebih panjang lebar akan datang. Dan yang juga di antara tanda-tanda hari kiamat, taksrul zalazil, berlaku gempa-gempa. Kalau dalam kitab kita, Abul Faraj Ibnul Jauzi mengatakan berlaku di Iraq gempa yang luar biasa dulu. Zaman dulu, 600-an Hijrah. Begitu juga berlaku di Andalusia. Begitu juga berlaku di Mesir, berlaku di Syam zaman itu. Kita di zaman lagi. Gempa sekejap di Jepun, sekejap di mana-mana. Bahkan kemarin saya tengok di YouTube, di Lombok dilarang para wisatawan yang datang dari Korea, dari mana, yang naik bukit Gunung Rinjani itu. Sebab mengikut mereka sekarang ini sedang gegarannya cukup kuat. Tu, bayangkan. Sehingga tak dibagi yang mereka yang dah sekian tahun, tak boleh pi bulan 1 ni nak naik bukit. Ini contoh kepada kita, bentuk bila gempa merata berlaku di mana-mana, maka ini salah satu di antara tanda-tanda hari kiamat. Waqad syahadna ba'da bil Andalus, ni zaman dahulu ni. Wa qauluhu ta'ala, zaman kita merata dah. Wa yataqarabuz zaman. Apa makna taqarabuz zaman ni? Ini dijelaskan oleh, bukan maknanya setakat dua pengertian ya taqarabuz zaman.
Maknanya taqarabuz zaman dalam hadis ni masa terlalu singkat. Kemarin setiap usaha kita di masjid menerangkan sebelum Jumaat. Tahu-tahu sampai tahun baru dah. 2000 berapa? 2020, 23, 22. 2022. Cepat, laju. Ini yang dimaksud sebagian ulama menafsirkannya. Kadang-kadang di zaman kita karena keperluan manusia dengan dunianya sehingga masa itu terlalu singkat, terasa tak cukup. Orang yang kejar dunia. Kalau orang yang berzikir, tak. Yang kedua maknanya kata ulama, dekat dunia, apa namanya, dekat masa itu karena kecanggihan di zaman sekarang. Mungkin di zaman dahulu yang setahun boleh 12 bulan itu baru boleh dilakukan rancangan tersebut. Zaman sekarang kadang-kadang sebulan boleh dibuat. Dengan alat canggih zaman sekarang. Ini sebahagian para ulama. Pendapat yang ketiga mengatakan maknanya taqarabuz zaman, keberkatan hilang. Ini keberkatan apa-apa. Keberkatan harta benda, keberkatan umur kita menggunakannya. Bagaimana nak gunakan umur dengan sebaik-baiknya dalam menghadapi hari kiamat kita. Kadang-kadang terlepah, kadang-kadang terlepah, kadang-kadang terlepah. Maka ini yang perlu kita ambil kira dalam bab tersebut. Bahkan kalau yang sudah berlaku zaman kita, orang tua dulu kita, dulu zaman dulu ni mengatakan nanti telur ayam ni akan berjalan di hadapan kamu. Dulu kamu beli telur, jalan perjalanan 1 kilometer baru jumpa. Nanti satu ketika kata orang tua akan datang di hadapan kamu. Bergolek depan kamu telur. Maknanya terlalu cepatnya membawa dari satu negeri ke negeri yang lain dengan alat informasi yang sekarang. Ini orang tua-tua dulu. Al-makna di sini dalam kitab kita, makna kaya taqarabu zaman ya taqarabu ahwalu ahli fi qillatid din. Suasana penduduk di bumi ini semakin singkat, maknanya dalam semakin dekat, sedikit orang yang mengamalkan agamanya. Sedikit orang yang paham tentang agama. Qillatid din. Sehingga tidak ada orang yang menyuruh orang berbuat baik dan melarang orang berbuat kemungkaran. Masih alhamdulillah di zaman kita masih ada ustaz-ustaz kita kat masjid, kat surau. Masih ada mufti-mufti kita. Tapi satu ketika nanti tak ada orang suruh. Buatlah. Tengok gitu aja orang jahat. Wala dilarang. Tak suruh orang berbuat baik. Azan tak peduli dah. Nanti hari zaman akan berlaku. Kama huwal yawm li ghalabatil fisqi wa dhuri ahli. Sebagaimana pada hari ini, kata ulama ni hidup yang tahun 700-an hijrah. Ulama ni hidup sebagai berlaku di zaman dia. Kenapa? Karena kefasikan telah merajalela, menang kefasikan atas kebaikan. Orang fasik lebih banyak daripada yang tak fasik. Di saat zaman beliau, zaman kita ni orang tak sebut dah. Karena terlalu ramainya fasik sehingga orang mengatakan, oh itu si fasik, tak ada. Di zaman Rasulullah orang boleh dihitung jari dengan jari bilangan orang fasik. Karena sedikitnya, kebanyakan orang baik. Dan mengherankan kalau tengok berlaku orang fasik di zaman itu. Baiknya turun ayatul munafikin kepada baginda Rasul. Supaya diketahui bilangan-bilangan orang yang fasik, orang yang munafikin dan sebagainya. Zaman kita tak perlu kata oh nusi fasik, nusi munafik, tak perlu. Karena terlalu banyaknya, kata ulama. Wa zuhuri ahli, dan zahir ahli-ahli kefasikan itu terlalu banyak. Dalam hadis baginda Rasulullah SAW dalam kitab kita, la yazalun nasu bi khairin ma tafadalu fa idza tasawhalaku.
senantiasa manusia baik lagi. Masih kita menjadi orang elok lagi. Masyarakat jadi elok. Bila tapi masyarakat itu jadi elok? Apabila di dalam masyarakat itu ada ulama. Kat kampung itu ada orang faham agama. Kalau dalam kampung satu pun tak ada faham agama, dalam negeri sudah tak ada ulama, bahkan ulama kita sudah diambil sekian banyak dah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ma tafadalu, selama masih para ulama ada. Wasalah, orang-orang soleh masih ada. Orang-orang soleh yang di dalam rumah mereka berzikrullah, rumah mereka mengamalkan itu, mengamalkan ini. Wasalahun wa khaufullah, masih ramai juga orang-orang yang takut kepada Allah. Solat tak tinggal, puasa tak tinggal, melaksanakan sebahagian hukum yang disuruh oleh Allah tak tinggal. Khauf. Maka di situ yulja'u ilam inda syada'id. Ketika kita menghadapi dugaan, kepada mereka lah kita minta fatwanya. Di saat COVID gimana? Bukan hanya nak tanya kepada MKN saja, tanya ulama juga. Kalau tanya MKN saja, lingkup kita. Mesti tanya para ulama juga, para mufti-mufti kita. Tak terlepas dunia ni dengan ulama. Itu yang maksud dengan ni, yulja ilm inda syada'id, ketika kita menghadapi dugaan apa. Ketika paceklik, ketika dalam keadaan kemarau panjang, tanya MKN tu, di mana nak datangkan hujan. Tak ada, pergi carilah Tok Mufti kita, bila nak sembahyang minta hujan. Bayangkan. Saat angin kencang, apa yang perlu kita baca doa, dia ajarkan kita doa. Masih baik saat itu lagi. Kalau masih tempat kita bertanya, masih ada. Wa yustasqa bi ara'ihim, kita boleh menimba daripada pendapat mereka, meminta pertimbangan pendapat mereka. Wa tabarraqa bi du'aim, setidak-tidaknya kita akan datang, tolong doakanlah. Kat negeri kami ni sedang paceklik, sedang kemarau, doakan. Dan itu para ulama-ulama kita datang satu sama lain, kadang-kadang pergi jumpa, wah dia ulama hebat, tapi datang minta doa. Da'wataka ya syekh. Wah dia ulama, minta kepada orang. Macam syekh kita yang meninggal kemarin ni, Syekh Yahya. Semalam Syekh Nuruddin pergi ziarah ke kubur dia kat Muassasah. Dia cerita tentang bersama dengan beliau di Mekah, Syekh Nuruddin. Selama 20 tahun dia di Mekah, Syekh Nuruddin pergi ke Mesir, dia terus ke Mekah, duduk di Mekah. Selama 20 tahun. Tapi orang tak kenal dia. Tak kenal. Duduk di kedai, macam orang dianggap macam orang kampung lah. Sebab pakaian serba putih, tak pernah tengok pakai jubah yang berkala ni. Semalam saya baru tahu, Syekh Nuruddin terangkan bahawa ada seorang ulama, guru dia di Mekah, mesti semua murid pakai pakaian putih saja, jubah putih mengaji. Dari situ dia tak pernah pakai pakaian yang berkala, putih saja. Bayangkan. Didengar syekh dia, ingin barakat ilmu kamu, ingin kamu ikut aku, pakai pakaian putih mengaji. Itu yang barakah. Zaman dulu orang taat kepada guru dia. Tok guru kita tu, Masya Allah, tabarak, tengok lalu depan kita Allah. Tu yang kita kalau tengok pergi Jawa lah, kat pondok-pondok besar tu, tu buang kasut tu, lalu kat depan rumah guru tu, buang kasut, menghormatinya. Mereka ni orang Jawa ni, Masya Allah, tabarakallah. Maka tak heran keberkatan ilmu mereka itu. Ini contoh kepada kita mengenai doa. Doa penting. Wa asarihim, kesan-kesan hidup mereka, apa amalan mereka. Orang datang kadang-kadang ulama, jumpa dengan ulama bukan ditanya nak mai makan dah. Orang ulama Yaman mai ke tempat kita ni bukan minta air kambing dah. Di sana pun kambing berlambak.
Tapi dah datang cari ulama ni, cari syekh ni, cari syekh Yahya ni, minta ilmu dia. Ijazahkan aku ilmu, kamu ijazahkan ilmu. Orang Yaman mai datang. Bayangkan, no? Masya Allah, tabarakallah. Sudah diambil oleh Allah Ta'ala. Rugi, muasasah tu rugi dah. Pelajar-pelajar kidu tu rugi. Seorang ulama diambil oleh Allah Ta'ala yang tidak digunakan kesempatan oleh pelajar selama duduk di situ. Hanya dalam kelas saja lah. Dalam kelas dia mengajar dalam kelas. Kitab Turas ni dia ajar. Yang kita tak mampu mengajarnya, kitab-kitab lama ni, kitab kuning istilah kita, kitab yang tak berbaris tu yang diajarnya oleh beliau. Tapi habis dah, tak ada, no? Dan dia menggunakan masanya sepenuhnya. Kalau orang tak mengaji sama aku, dia duduk kat tembok tu, duduk kat tembok zikir sampai asal, sampailah tenggelam matahari. Nak cerita tentang orang baik, tatanazzalu ruhama, turun rahmat Allah pada kita. Tak boleh ikut dia, tapi tahu nama dia, tahu amalan dia, jadi ya. Bila sembahyang subuh kat muasasah, habis sembahyang subuh, tak pergi mana, duduk di tempat mulazamah dia, tempat tembok yang tempat dia menyandar tu, sampai terbit matahari. Baru dia keluar, mandi sekejap, baru masuk kelas, atau pergi makan nasi lemak sebungkus, baru dia masuk kelas. Inilah contoh yang disebut oleh para ulama-ulama kita. Jadi dalam kitab kita, wa yustasqa bi ara'im, masih kita jadi orang baik bila kita pergi minta pendapat mereka, minta doa mereka. Sebab itu tok guru kita kat kampung datang jumpa dia, minta doa dia. Wa qila ghairu hadha halma taqbi babi la ya'ti zaman illa waladi ba'du syarr minhu. Ada juga pendapat bukan seperti itu maksud kalimat yataqarabuz zaman. Zaman yang dahulu lebih baik daripada zaman kita lah ni. Hari yang kemarin lebih baik daripada yang sekarang. Yang esok lebih baik dari selepasnya. Begitulah. Maknanya hari ini lebih baik, selepasnya lebih jahat, lebih jahat, lebih jahat, lebih jahat. Syarrun minhu. Itu sebagian pendapat para ulama kita. Kita ambil yang tadilah. Kita masih jadi orang baik selama ada dalam masyarakat kita orang-orang alim, orang yang memahami agama, dan boleh kita minta pendapat-pendapat mereka. Wa qawluhu, kita sambung, hatta yaqtrafikumul mal wa yafidu wa hatta yuhimma rabbul mal ma yaqbulu sadaqatah. Juga hadis Nabi, tanda akhir zaman, harta benda melimpah ruah. Ini tak berlaku lagi ni. Harta benda melimpah ruah sampai tak ada orang terima harta ni. Lah ni fakat kita menerima, tangan menengadah zaman ni. Ada orang bagi, ambil, zaman kita lah. Tapi satu zaman orang tak ada. Dalam hadis baginda Rasulullah SAW sebut, Nabi katakan kepada seorang sahabat namanya Adi bin Hatim, wahai Adi bin Hatim, la in talat umruka atau la in talat muddatu hayati, kalau Allah izinkan kau panjang umur, kata baginda kepada Adi bin Hatim, maka di situ kamu akan tengok, la tarayna ar-rajula, kamu akan dapati seorang lelaki keluar dari rumahnya penuh dengan emas. Kat tangan ni penuh dengan emas. Bawa emas dia keluar. Ambillah mahku. Kata lelaki tu, tak ada orang mau menerima mah ni. Tak ada. Bayangkan. Muslimat pun tak mau, yang suka mah. Jangan kata kita yang lelaki. Zaman tu. Lah ni, kitab ni bawa mah yang ada kat kedai Anwar tu, bawa ke rumah. Bukan pergi bawa pergi tengah jalan bagi orang duduk. Dah mana ni? Nah, bayangkan ya Allah. Tapi zaman tu melimpah ruah. Ini zaman Imam Mahdi. Satu riwayat mengatakan zaman Nabi Isa AS. Tapi pernah berlaku juga benda ini walaupun tidaklah melimpah ruah harta benda macam zaman Imam Mahdi nanti, zaman Umar bin Abdul Aziz. Zaman Umar bin Abdul Aziz, satu riwayat dan sahih riwayat dia daripada Usaid menceritakan, sebelum meninggal Umar bin Abdul Aziz, datanglah seorang bawa duit dia kepada Usaid ni, ulama ni. Usaid, tolong Tok Guru, dia kata,
duit aku bawa ni bagikan kepada fakir miskin. Zaman Umar bin Abdul Aziz, sebelum dia meninggal dunia lagi, Abdul Aziz. Ulama ni terimalah amanat ni. Duit yang dibawa oleh orang ni, maka dia keluar seminggu cari fakir miskin, tak ada mau menerima. Cukup. Wah, zaman tu tak cukup, tapi rasanya cukup. Tak nak sifat keadilan Umar bin Abdul Aziz. Adil itu mendatangkan keberkatan. Kita melimpah ruah harta benda. Adil tak? Tak ada adil lah zaman lah ni. Tak ada orang adil. Mana ada orang adil zaman lah? Di Kebah ada lah banyak. Mana? Umar bin Abdul Aziz tak ada. Sampai baju hanya satu baju dia saja. Bayangkan. Jubah dia hanya satu jubah. Bayangkan. Umar bin Abdul Aziz. Adil. Semua hanya untuk rakyat dia saja. Zaman itu berlaku. Sampai akhirnya Usaid ini kembalikan duit yang diamanatkan kepada tuan dia balik. Tak ada orang menerima ambil balik. Bayangkan. Zaman dah. Tak ada dah. Ya Allah, Ya Rabbi Karim. Nanti melimpah ruah harta benda. Yang disebut dalam kitab kita, dalam hadis daging Nabi, ciri tanda hari kiamat, yaksuratkum, banyak harta benda di kalangan kamu sampai melimpah ruah. Hatta yuhimma rabbul mal, sampai orang yang punya harta ni mengharap, menginginkan siapa terima sedekahnya. Lah, ni kita minta dari masjid kita, di surau kita, nak bangun ini, nak bangun ni, sekolah-sekolah, tapi siapa yang nak bantu? Bahkan dalam kuliah-kuliah, di bawah kuliah itu diletakkan isu, tolong bantu, nombor sekian rekening. Zaman lah, semua orang minta. Zaman itu tak nak harta, tak ada. Orang tumpuk ibadat saja zaman itu dah. Kemuliaan di zaman itu. Wa hadha mimma lam yaqa' bal yakul ma ya'ti. Ini tidak berlaku lagi. Ulama ni pun yang menafsirkan, Imam Qurtubi menjelaskan hadis ni, tak berlaku lagi ni, dia kata. Yang orang yang tak mau menerima harta ni tak ada zaman lah ni. Dan akan datang nanti penjelasan dia. Wa rubbama fa'ulin yuhimmu wa man yaqbal fa'ilun bihi yuqal. Ahammani dhalikal amru ahzanani wa aqalqani wa hammahu wa yuhimmuhu idza balagha bizalik. Sampai orang yang punya harta di saat itu mengharapkan siapa yang boleh menerima hartanya. Harapan dia itu aja, tujuan dia siapa yang boleh menerima. Sampai bersedihlah aku, kata orang zaman itu. Dia menjadi sedih kalau tak ada orang terima sedekah ni. Sedih. Zaman ni semua orang seronok, senang terima sedekah. Kalau buat kenduri kendara, Allah, tak ada orang yang tak mau datang ke rumah kita. Kenduri kendara zaman lah. Semua orang mau, semua orang mau. Wa qauluhu, di antara tanda hari kiamat selanjutnya, hatta yatatawalan nasu fil bunyani, sehingga manusia membangun bangunan yang tinggi-tinggi. Itu kata Nabi, berlaku dah zaman kita berapa pencakar langit. Kat Dubai tu, yang tertinggi di dunia tu, bayangkan, dekat langit. Rumah mereka tu, Raja Dubai tu, dibuat di England berapa ratus kamar, bukan sekamar. Bini seorang aja di sana. Bini di situ pun ada, di sana ada. Dibuat untuk bini yang ada di sana. Berapa ratus kamar? 600 kan, sudah silap. Bayangkan. Allahu Akbar. Nah, ini yang disebut tanda dah berlaku, tanda yang disebutkan ni. Wa hadha musyahadun. Nah, kata Imam Qurtubi, benda ini sudah kita saksikan dah, ada dah. Lewat lepas dah tanda hari ke zaman ni. Tu guna anilkan, tak perlu kita cakap, cukup dia kata kita tengok sendiri. Tengok kat payah kat Kedah kita saja, belum Kuala Lumpur. Kat kampung-kampung pun orang bukan buat setakat satu lapis saja, 2 lapis, 3 lapis, orang buat kat kampung. Wa qauluhu, dan juga hadis Nabi kita tanda akhir zaman, hatta yamurra rajul bi qabri rajul fayaqul ya laitani makanah. Tanda akhir zaman, tanda kiamat dekat, apabila seorang lelaki lalu kat kubur seseorang lelaki dan mengatakan ya laitani makanah,
Kalau boleh, akulah tempat duduknya. Artinya kalau kita lewat kubur, bila aku menjadi penghuni kubur, ada tak kita? Takut. Lalu kat kubur ni kita takut. Setakat kita berdoa lah. Tapi berdoa, ya Allah, bila aku lagi giliranku duduk kat dalam kubur ni, ada kita berdoa tak? Tak ada. Belum lagi sampai. Tapi satu ketika sampai orang berdoa. Kenapa? Kerana fitnah terlalu luar biasa di saat itu. Fitnah luar biasa. Tak mampu nak hadapi hidup dunia ini, lebih baik Allah ambil umur kita duduk dalam kubur lebih tenang daripada duduk atas muka bumi ini. Itu makna daripada kata-kata tersebut. Ya laitani makana. Satu hadis menyebutkan, lalulah jenazah kat pasar ni, kat pasar. Orang pakar sedang jual beli ni, sedang membeli barang ni di pasar ni. Tahu-tahu lalu diusung jenazah di saat itu. Ada seorang di antara sekian banyak di pasar ni, bila aku diusung? Bila aku diusung? Lah ni kalau kita pergi pasar, kita tujuan pergi beli ikan, beli daging. Kalau ada orang lalu atau ajak kita sembahyang jenazah ke situ, orang pergi tak? Tak pergi Tumpu kat pasar tu apa yang kita nak beli ya. Itu pasal dia lah sembahyang jenazah. Bayangkan. Zaman kita lah. Tapi zaman itu orang di pasar mengatakan, bila aku diusung macam orang ni. Karena fitnah terlalu dahsyat di saat itu. Fitnah agama. Bukan fitnah benda lain tu. Agama, masalah agama. Tengok orang buat jahat, tengok orang fasik, tengok merata saat itu. Sampai tak malu mereka lelaki melakukan hubungan dengan perempuan tengah jalan. Zaman itu. Itu yang takut saat itu. Sampai kita minta Allah ambil umur kita. Wa dzalika lima yura min azimil bala, kana dilihat bala bencana cukup besar. Ujian cukup besar zaman itu. Waribahul a'da, di saat itu musuh-musuh mengatasi orang Islam. Dibantai orang Islam di situ. Wa ghabanul awliya, para ulama tidak berdaya saat itu dah untuk menyuruh orang, tak dengar, tak peduli dah. Walaupun mengajar orang tak mau dengar. Zaman tu. Tu yang minta orang yang taat saat itu, ambil umurku ya Allah. Saat itu. Wariyasatul juhala, yang menjadi pemimpin orang jahil bab agama, tak tahu hukum hakam. Di saat itu nanti orang jahil semua. Wastila'ul batil fil ahkam, kebatilan menguasai hukum hakam. Halal itu jadi haram, haram itu jadi halal, hak menjadi batil, batil menjadi hak saat itu. Yang baik kita katakan buruk, yang buruk kita katakan baik saat itu. Wa umumi zulm, dan merata kezaliman. Wal jahru bil ma'asi, secara nyata-nyata orang buat maksiat. Kalau sekarang berjudi ni tempat yang tersembunyi lah, secara kampung lah. Kalau secara online ni banyak dah kan. Tapi secara kampung main judi ni secara sembunyi-sembunyi. Nanti dok tengah-tengah jalan, terpinggir jalan kita ni semua ni tempat berjudi nanti. Judi, sabung ayam kah, sabung apa lah, jenis jadi perjudian. Tak ada malu dah. Wastila'ul hukam ala amwalil khalq. Bayangkan. Para penguasa, pemerintah menguasai harta rakyatnya tanpa hak. Bayangkan. Nanti dia ambil aja apa dia nak, dia ambil gitu ya. Tak peduli, tak ada undang-undang dah zaman tu. Lah ni masih, mana berani nak ambil undang-undang masih berlaku. Tapi zaman tu tak ada dah. Wa tahakkum bil abdan wal amwal wa arab bigari haq. Diputuskan hukum sama ada hubungan kait dengan tubuh badan manusia, sama hubungan dengan harta benda orang, dan tentang maruah orang tanpa hak. Berlaku juga zaman kita sekarang kadang-kadang. Kadang-kadang orang yang betul kita kambing hitamkan buat jadi salah. Orang salah kita katakan tak salah. Zaman lah berlaku. Bunga-bunga ni ada dah. Tanda-tanda kiamat. Waqad taqaddama awal al-kitab, dan telah terdahulu disebut di awal kitab tentang badiru bil a'mali sittah.
segeralah kau melakukan 6 perkara sebelum datang 6 perkara. Beramal sebelum datang 6 perkara tu. Tu ada di awal kitab kita ada disebut tentang apa namanya tu. Badiru bil maut disebut dalam hadis. Segeralah kamu beramal soleh sebelum mati. 6 perkara sebelum datang 6 perkara. Apa dia? Sebelum pemerintah dari kalangan orang-orang yang bodoh, tak paham agama. Sebelum datang tu beramal lah. Kalau datang masa itu lah, susah hidup saat itu. Susah kita nak beragama saat itu. Sebab itu kita perlu beramal. Yang kedua, bila kasratus syarat, polis ni di tepi jalan kira pukul orang saja. Mukul orang, nanti akan berlaku benda ni lah. Ni alhamdulillah, kalau ada salah baru dihukum, baru ditangkap. Tak, nanti orang betul pun ditangkap. Zaman itu. Wa bai'ul hukum, hukum hakam diperjualbelikan. Halal haram ni dijualbelikan. Halal boleh jadi haram, haram boleh jadi halal. Darah itu mudah, artinya mati setiap hari. Mengalirkan dah, tembak orang, tembak mudah, senang zaman tu. Sebelum datang zaman tu beramal, kata Nabi kita. Wa qati'atur rahim, semua orang putuskan silaturahminya. Semua orang putus silaturahmi. Adik-beradik tak ada dah. Tu. Kepentingan diri saja zaman tu. Tak peduli adik-beradik, putus hubungan. Maka beramallah sebelum datang lagi kamu putuskan hubungan kamu, silaturahmi kamu. Wa nasal yattakhidul Quran mazamir. Satu ketika nanti Quran akan dijadikan sebagai nyanyian. Bahkan ada dah sekarang bunga-bunga itu. Di sini tak berlaku lagi di Indon. Quran dibaca dengan secara nyanyi Jawa. Bayangkan. Quran. Dan itu pun disokong oleh Menteri Bagian Agama. Bayangkan. Kanak bodoh tak faham agama. Dilantik jadi Menteri Agama. Tak tahu hukum hakam. Dia sokong apa yang dikendaki oleh pemerintah. Ni Nabi sebut dah. Yuqaddimuna rajul yugannihim bil Quran. Hanya menyanyikan Al-Quran saja, bukan menyanyi barat dah. Quran dinyanyikan. Dan di zaman itu sedikit orang faham tentang hukum fiqh. Tak mau belajar fiqh. Hukum hakam halal haram tak mau. Yang susah kan fiqh ni susah. Tapi kalau bab cerita-cerita orang fakak seronok. Yang gelak-gelak ketawa mengaji itu seronok. Tapi mengaji hukum yang serius, hukum fiqh ni sikit haram, halal, tak sah, sah Allah. Susah. Sikit orang. Dan berlaku benda ni. Tengok di Indon, orang yang mengaji yang ramai itu yang gelak ketawa. Kalau mengaji serius bab fiqh tak main lah. Hanya 10-20 orang mengaji fiqh. Bayangkan, sebut dah. Ada gambaran dah. Benda-benda ini. Ini yang disebut dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Badiru bil amal. Rawal A'mash, kita baca lagi satu insya-Allah. Rawal A'mash Sulaiman bin Mahran an Amr bin Murrah an Abi Nadar an Abdullah bin Samin qala Abu Darda yushiku ayati 'ala nasi zamanun. Abu Zar Al-Ghifari kata apa? Hampir nak datang kepada manusia satu zaman yaghbitu fi hafiful had, senangnya orang-orang miskin. Orang-orang miskin senang, seronok sebagaimana senangnya hari ini Abul Ashirah. Di zaman itu nanti orang miskin seronok, senang jadi miskin. Sebagaimana di zaman kita orang kaya senang jadi kaya. Orang miskin mana senang zaman lah. Mana kita mau jadi miskin? Kita kat dalam masjid mana mau jadi miskin? Tak ada orang mau jadi miskin. Tapi saat itu orang miskin seronok. Sebagaimana zaman kita orang kaya seronok. Beda, terbalik di zaman tu. Wa yaqdraju bi ikhtifai minas sultan. Nanti di zaman itu kata Abu Zar, seorang lelaki seronok, dia senang menyembunyikan dirinya daripada pengetahuan pemerintah. Maksudnya tak mau bergaul dengan kerajaan ni. Tapi zaman sekarang ni, hari kita sekarang tak, seronok kalau jumpa dengan yang berhormat. Berkawan dengan berhormat. Apalagi dan Perdana Menteri lagi kawan dia. Allah seronoknya tak tahu nak kata dia lah jago kat kampung tu, dia hero kat kampung. Tapi akan berlaku
menyembunyikan diri, tak mau bergaul, itu lebih seronok. Lebih seronok. Wa hatta tamurul janazah fi su'ani, yang saya sebut tadi ni. Sampailah lalu jenazah di pasar. Orang ramai kat pasar. Fayanzuru ilaiha ar-rajulu tahtazu bihadha ra'suh. Wa yaqul, maka seorang lelaki tengok jenazah yang diusung di pasar itu, dia manggut-manggut kepala dia, dia geleng-geleng kepala, digerakkan kepala dia. Orang lelaki ni sambil mengatakan, ya laitani makan hadha, bilalah aku diusung macam orang diusung ini. Ingin nak meninggal, ingin nak mati. Lah ini semua kita masih, kalau panjang umur hidup, doa kita macam tu juga. Semoga panjang umur ya Allah, panjangkan umur ya Allah, panjangkan umur zaman lah. Nudak, ambil aku ya Allah macam orang ni ya Allah. Orang duduk kat pasar cakap macam tu. Ya laitani makan hadha. Qala qultu ya Abu Dzar. Sampai orang yang dengar Abu Dzar ni, betulkah Nabi pernah cakap macam ni? Ya Abu Dzar, wa inna dzalika min amrin azim. Benda ni perkara besar ni Abu Dzar yang kamu cakap. Qala ajal, betul wahai anak saudaraku, kata dia kawan tu. Azimun azimun, perkara besar, perkara besar. Maknanya tanda-tanda kiamat besar dah tu. Kalau orang mengatakan aku ingin nak mati, aku nak duduk dalam kubur, aku ingin nak usung macam mana diusung, itu tanda besar, bukan kecil tu. Tu. Ini di antara makna yang kita baca pagi yang mulia ni. Mudah-mudahan apa yang kita baca, Allah Subhanahu Wa Taala menambah lagi amal soleh kita dan meningkatkan lagi keseronokan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah, marilah sama-sama kita membaca Fatihah pada semua keluarga kita yang sudah meninggal dunia. Mudah-mudahan mereka di dalam kubur diserami rahmat oleh Allah, lapangkan kuburnya, ampun kesilapan kesalahannya, tak tempat yang mulia pada berkata Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang kedua, Fatihah selaku doa untuk para tok guru kita yang sudah meninggal dunia, di ngajar masjid kita, Syekh Fahmi kita, Tuan Guru Haji Saleh dan lain sebagainya. Kita doakan mereka semua, mudah-mudahan para ulama-ulama yang meninggal dunia, Allah berletak tempat yang mulia pada sini bersama para nabi-nabi, rasul, ulama, syuhada, salihin. Kita doakan yang masih hidup, semoga mereka panjang umur, sehat walafiat, untuk terus mendidik kita di masjid kita, di surau kita dan sebagainya, agarlah kita menjadi umat yang terbaik pada zaman yang sedang berbagai ujian kepada kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir Fatihah selawat untuk kita semua, anak-anak, cucu cicit yang mengaji, yang belajar di mana-mana. Kita doakan mudah mendapat kejayaan dalam pembelajarannya, kejayaan amal ibadatnya, kejayaan dunia akhiratnya. Yang bekerja semoga berjaya dalam kerjanya, kekal dengan iman dan Islamnya. Mungkin ada dari kalangan keluarga kita yang kurang sehat, jamaah kita mudah-mudahan Allah SWT sembuhkan daripada penyakitnya, dan kepada kita mudah-mudahan Allah SWT memanjangkan umur sehat walafiat, istiqamah dalam beribadah sampai Allah ambil umur kita dalam husnul khatimah, dan semoga penyakit yang masih berbaki diangkat oleh Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan radin hamdal mustaghfirin bil asar hamdan yuwafi ni'ama yuqad mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li 'azmi sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wal malaikatil muqarrabin. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min datin istajabu laha. Allahumma inna nas'aluka khawfal 'alimin bik wa ilmal khaifina minka wa yaqinal mutawakkilina alaik wa raja'ar ragibina fik wa zuhdat talibina ilaik wa wara'al muhibbina lak wa taqwal mutasyawwiqina ilaik.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته